Ingdeng 30 Karbi Lammet Amei nini kechok arni Assam Chief Minister kachetongdun. Arlong Chuhu Langmang Tokbi arong along APHLC asong atum pen Sixth Schedule kangdang amei kapaman pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong District Bithung Rengthama Constituency angkang Dongka Sarpo Aklam along Thiripo niphai 23 arni pen ingdeng 30 Karbi Lammet Amei alir alon pen pangcheng pon. Thiripo niphai 24 arni ke nini kechok arni lapen labangso ameipi along aluhi aman pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok ongdung aluhi man pen kedo atum chetongdun. Laso arat ameipi along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen lam kejai pon ke Karbi Anglong angkang along kedo-an a-school ahum tin along ta Karbi language lo thanbang dovek nangji pu aphan KAAC pen state government atum pen chingvai ponpo pu. এই লেংগুৱেজটো কেনেকে স্কুলসমূহলৈকে আমি আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ, তাৰ বাবে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰত্যেকখন স্কুলতে, ইনফেক্ট ইংৰাজী স্কুলতো যাতে কাৰ্বি লেংগুৱেজ টিচাৰ এজন থাকিব পাৰে, তাৰ বিষয়ে কাউন্সিল আৰু ৰাজ্য চৰকাৰে আমি যুটীয়াভাৱে চিন্তা কৰিব লাগিব। আজি আমি অসমতো দেখিছোঁ যে ল'ৰা ছোৱালী ইংৰাজী মাধ্যমত পঢ়িছে, তাত আমাৰ কোনো আপত্তি নাই। কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰাই ইংৰাজী মাধ্যমত পঢ়িছে, তাত আমাৰ কোনো আপত্তি নাই। বহল পৃথিৱীত ল'ৰা ছোৱালী আগুৱাই যাব লাগে, কিন্তু আমি এটা বিচাৰিছোঁ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে যাতে কাৰ্বি ভাষা, অসমীয়া ভাষা, বড়ো ভাষা, ইংৰাজী বা হিন্দী মিডিয়ামত পঢ়িলেও আমাৰ ভাষা যাতে কম্পালচৰিলি পঢ়িব পাৰে, তাৰ বাবে আমি ব্যৱস্থা কৰিব লাগিব। নহ'লে এটা দিন আহিব, আমি কাৰ্ডম মানে কি আমি তাক পাহৰি যাম। সেইকাৰণে এই দিশটোৰ প্ৰতি আমি নিজক সজাগ কৰি ৰাখিব লাগিব। ইতিমধ্যে মই আপোনালোকক উল্লেখ কৰিছোঁ, মোৰ মনত আৰু এটা চিন্তা হৈ আছে। Lapen Karbi Anglong hini district ariso ejang atum chokomar anghoi keklemji aphan Karbi Anglong pen angtan kedam kangtungtedet ajok ST atum aphan kerai pipon chokomar anghoi papleng pon longledetlo puta Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen ningje ponthu. Dongkamukam pen Babu Teron lapen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. কেইদিনমান আগতে কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীসকল মই আহোঁতে মোক কৈছিল যে, "দাদা, আমাৰ চাকৰি বাকৰি কম হৈছে।" এতিয়া সমস্যাটো হ'ল যে কাৰ্বি আংলং এখন অসমৰ জিলা বা দুখন জিলা, কিন্তু অসমখনো কাৰ্বিসকলৰ। কাৰ্বিসকলৰ ভাগ্য অকল মাত্ৰ বৈঠালাংচুৰ পৰা বোকাজানৰ মাজতে সীমাবদ্ধ হৈ থকা নাই। সমগ্ৰ অসমখন কাৰ্বিসকলৰ। কিন্তু আমাৰ বাবে দুৰ্ভাগ্য যে আজি যেতিয়া আমি টেটত শিক্ষক নিযুক্তি দিব খোজো, হিলছ ট্ৰাইবৰ কোটা খালী হৈ থাকে, চাকৰি কৰা ল'ৰা ছোৱালী নাথাকে। আজি আমাৰ অসমত বহুত পোষ্ট আছে, হিলছ ট্ৰাইবৰ কেটেগৰী খালী হৈ থাকে, কাৰণ কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীসকল বাহিৰত ওলাই যাব নোখোজে। তেওঁলোকৰ মনত ইচস্ততা আছে, এই ইচস্ততা আমি এৰিব লাগিব। আমি অসমীয়া ভাষাও শিকিব লাগিব, ইংৰাজী ভাষাও শিকিব লাগিব, হিন্দী ভাষাও শিকিব লাগিব, কাৰণ কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰাই উত্তৰ প্ৰদেশতো চাকৰি কৰিব পাৰে, গুৱাহাটীতো চাকৰি কৰিব পাৰে, মাদ্ৰাছতো চাকৰি কৰিব পাৰে, কাৰণ ভাৰতখনো কাৰ্বি আংলঙৰ, অসমখনো কাৰ্বি আংলঙৰ। এই কথা আমি সকলোৱে মনত ৰাখিব লাগে। আজিৰ দিনটোত মোৰ 3000 অসমৰ স্কুলত সমানে সমানে কাৰ্বি ভাষা সাহিত্যও আগবাঢ়িব লাগিব, তাক আমি বিশ্বাস কৰোঁ। ভাষাবিলাকৰ স্বতন্ত্ৰ অস্তিত্ব আৰু বিকাশৰ মাজেৰে আমি সকলোৱে মিলি দুটা মহৎ কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ কৰিব পাৰোঁ। প্ৰতিটো ভাষাই হৈছে সেই ভাষাত কোৱা জনগোষ্ঠীৰ ভাৱ প্ৰকাশ আৰু ভাৱ সংৰক্ষণৰ মাধ্যম। ভাৱৰ উৎপত্তি মানুহৰ মন মগজুত হোৱাৰ পিছতো সেই ভাৱত নিহিত হৈ থকা বিপুল আয়তনৰ তথ্য আৰু জ্ঞান ৰাশি ভাষাৰ মাধ্যমত সঞ্চিত হৈ থাকে। এটা ভাষাৰ মৃত্যু হোৱাৰ লগে লগে সেই ভাষাৰ মাজত নিহিত হৈ থকা জ্ঞান ৰাশিৰো মৃত্যু হয়। সেইবাবে কাৰ্বি লামে তামে ভাষাবিদ পণ্ডিতসকলে এই দিশত দৃষ্টি ৰখা প্ৰয়োজন। কাৰ্বি ভাষা অসমৰ এক প্ৰাচীন ভাষা তথা এটা প্ৰাচীন জনগোষ্ঠীৰ সংস্কৃতিৰ বাহক। এনে এটা ভাষাৰ বিকাশৰ বাবে ভাষাটোৰ কাণ্ডাৰীসকলে দায়িত্ব লোৱা উচিত। তাৰ বাবে প্ৰধান চালিকা শক্তি হ'ল কাৰ্বিসকলৰ জাতীয় মৰ্যাদাবোধ আৰু মহৎ আৱেগ। এনে আৱেগৰ প্ৰতি সন্মান প্ৰদৰ্শন কৰি 200 bedded কাম চলি আছে। West Karbi Anglong District Hospital, East Karbi Anglong Bokajan 100 bedded কাম চলি আছে। West Karbi Anglong-ত DIET College কাম চলি আছে। East Karbi Anglong-ত Government Law College-ৰ কাম চলি আছে। Government Law College-ত ilitum chengmang don malitum. Hoini school itum sanction lo. Eklavya school ilitum aphan, Longpho school. এটা এটা একলব্য স্কুল, টোটেল আছে ৰেচিডেন্সিয়েল স্কুল, 50 কোটি টকা আঁচনিৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা আমাক চেংচন কৰা হৈছে। এইটো একমাত্ৰ আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা সহায়িকা কৰাৰ কাৰণে সেইবিলাক আমি সক্ষম হৈছোঁ। এটা এটা একলব্য স্কুল 50 কোটি টকা, সৈনিক স্কুল আমাৰ চেংচন কৰা হৈছে। আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক আমি সকলোৱে ধন্যবাদ দিব লাগিব। সন্মানীয় ৰাইজ। আৰু অসমৰ মানুহে এটা আন্দোলন বিবৰ্জিত পৰিৱেশ বিচাৰিছে। চৰকাৰে যদি কিবা নিদিয়ে, তাৰ কাৰণে ন্যায় আছে, আদালত আছে। ক্লাছ এৰি আন্দোলন কৰাটো গ্ৰহণযোগ্য হ'ব নোৱাৰে আৰু সেইটো অসমৰ পৰিচয় হ'ব নোৱাৰে। Sir, regarding super state that you have announced. It is already there, na? Today we have announced another state, that the budget of Karbi Anglong will be prepared by the Karbi Anglong people itself. It will not be prepared by the Development Commissioner of Hill Area, nor by the Assam Assembly. So we are going in that direction. চৰকাৰে যদি কিবা নিদিয়ে, তাৰ কাৰণে ন্যায় আছে, আদালত আছে। ক্লাছ এৰি আন্দোলন কৰাটো গ্ৰহণযোগ্য হ'ব নোৱাৰে আৰু সেইটো অসমৰ পৰিচয় হ'ব নোৱাৰে। ঠিক আছে? Sir, regarding super state that you have announced. It is already there, na? Today we have announced another state, that the budget of Karbi Anglong will be prepared by the Karbi Anglong people itself. It will not be prepared by the Development Commissioner of Hill Area, nor by the Assam Assembly. So we are going in that direction. Kedamtang There niphai 23 arni, nombor 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi, Deithor Police Station kaparlo Arlong Chuhu Langmang Tokbi arong along APHLC asong atum pen Sixth Schedule kangdang amei kapaman pon. Rensing Tokbi pensi bangso amei kachari pon. Lapen aluhi aman pen kachetongdun lake Duarbagori APHLC President Mondor Sing Ingti, Duarbagori APHLC Assistant Secretary Yup Tokbi, Bokajan LA Vice President Robinson Singnar, Duarbagori Office Secretary Janaram Terang, Dhansiri Constituency APHLC candidate Mensing Tokbi, Lower Hapjan APHLC President Pondit Singnar, Rong Arat SGB kethe keding atum penang an atum chetongdun. Lapen APHLC President Mondor Sing Ingti pen kosonsi Sixth Schedule keklem kedam nangji aron aphuthak penang an thanpon. Lapen puthot Mondor Sing Ingti pen kaningje pon ke Duarbagori constituency along ke candidate bangpho do. Lapen la bangpho angbong pen inut le ticket longdun ta ning oi-e puta ningje ponthu. Puthot Dhansiri constituency APHLC candidate Mensing Tokbi pen kaningje pon ke APHLC asong atumsi non ephong ke haidet athek puta ningje pon. Lapen ke labangso amei along armu kachetong lake bang 200 sose puta birta ripdun long. Lapen mesen me-et pensi pachun pon longlo puta Mondor Sing Ingti pen ningje pon. Lapen ke kijutsi Janaram Terang pen japonsi slogan ta hang pon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Schedule alam aphuthak kisuman atum kechinine dolang, lasi halahai Karbi atum aphan kepachinidam kenangsot. Lasi neli jongjong inuen abang ke kethan pachetang un-edet tahai, ba neliphan nangchini-edet tahai ka Duarbagori arat atum, lasi neli la non MS Tokbi sitame neliphansi mane ladak alangli Duarbagori along adon arap dopik Duarbagori along. Alangli ke Dhansiri along a-candidate lo. Non APHLC pen a-candidate lo. Lasi nelitum banghini, neli sitame Dhansiri along chini pircha an aphan ke neli sitame rapdunpo. Lapen alangli sitame neliphan ning kangsam dolo. Lapen khei aphan kachinghon do. Lapen Karbi Anglong arat keduk kesung. Laso aputhak alangli sitame kachijinso dokok ajoine si, je Karbi akhei aphan kangthur ponji aning hangsi. Alangli sitame dak Duarbagori along, Dhansiri pen heloving sitame alangli arni chepamam pen ladak Duarbagori arat aphan nangchethan nangchimumdun, neli along nangchetodun, alangliphan neli ning singsampiklo. Lapen sitame pini dak nangchetongdun Arlong Chohu, asorkari gaonbura pen danglok, arong agaonbura pen danglok, lapen dak mekar sarlo atum pen danglok aphan sitame neli ning singsampiklo. Lasi kevangjilang an sitame alanglitum ning aklong pen nangcherap nangchetodunpo pusi alanglitum nelitum aphan nangchechakdunlo. Lasi ahokpet nelitum APHLC ke khei aphan karju apotsi Arnam pen ta ahirjume nangpidunlo, lapen monit atum sitame ahirjume nangpidunbomlo. Ake ke hai nanglisi, alanglitum aning hangsi dak nangkehumri. Lake alanglitum aning kehang pensi dak nangkehumrilo. Athema alangli ta ladak Duarbagori along mo pen neli thanlo adon arap dopik. Lasi alangli sitame okor adon arap aphan chot ta kalilo. Ya Duarbagori arat aphan sitame alang methang constituency aphan imbat det sitame alangli Duarbagori aphan ta kanghon kajinso dokoklo. Laso apotsi Duarbagori arat sitame Dhansiri arat atenglo, Karbi te Karbi lo pu alangli mathasi, je Karbi Anglong kedo Karbi atum aphan an kepachingthurji aphan alangli aning hangsi dak Duarbagori arat aphan sitame Sixth Schedule alam aputhak sitame ba Hemprek alam aputhak sitame lahai kachethan chimumji aphansi alangli heloving pen sitame alangli apor chen pen alangli ladak Arlong Chohu along pini nanghumrisi, alangli nelitum along meeting nangdodunsi, alangli apor nangchendunlo, lasi ning samlo, alangli sitame amethang a-constituency pen kehaiji angring thepiklo, ba hai-etlo pule alangliphan pusitame hingnonelo. Itum kesung keboi anta nanglitum lang kanglo, thek kanglonglo, lasi labangso ketheklong apot nanglitum along along pen ta nanglitum than bomoi. Lasi ansose neli thekthe chinine ason do-o. Lasi non nanglitum aphan nang koto, koto nelitum neli nangkechethelo. Lasi nangtum vang inglong pupe alok pupe thepai pupe thereng pupe nangtum vangthulo, ne ongchotlo, netum nangchorothulo. Lasi labangso pen nangtum arong arong seta thanponnon, japonnon, seta netum aphan anut anut seta sorkar sorkar seta vang pen netum aphan nangkachongthui nangkachobek, seta netum kroidunlo. Seta kroidun seta non abangke kekroikre an niyom dokoklo. Seta netum aphan nangkachobek nangkachongthui apotsi laso non ke akehingno ason mandetlo. Seta non nanglitum asorkar abang kosonji me, labangso netum kethek kechini ateng te nangtum abangke mesen. Tangte na dak arong ke kopi arong iklo ho? Kremkro. Kremkro, ante nangli kopilo ladak Kremkro arong, pini arpu do ma tangte nangli? Arpu rong asar. Ave. Rong asar ma. Rong asar. Ben lo te, na ke neli iklo, netum korte telo. Tangte rong asar. Nanglitum pini ladak APHLC asong aphan nanglitum si kepha ma tangte nangli, ola alanglitum si ladak meeting nangdoji pu nanglitum aphan nangpune ma? Alanglitum si meeting nangdoji pu. Oh, kalang ma di. Ante kopilo ante la alanglitum aphan nang ko-an nangli. Tangte ni pini nangtum labangso rat chari asong along, APHLC along, pini nangtum labangso amei nangchetongdun along, nangtum kopi aning kethe pensi nangtum nangchetongdunlo? Nelitum nangkachetongdun ke, nelitum ke dak ke Arlong Chohu Tokbi, Langmang Tokbi arong ke, nelitum ke akave akadure ason dopik. Lang lapen tovar lapen hem kadokave ta nelitum ke kelongle ba kave ason do-o. Okay, phone tiang silo he. Phone dunde ase. Job card nangle punoi nelitum ke job card ke phone dunde atum si ke-ong. Ako lang punoi ta nelitum ke mena le machine ta kachinam thek ta kali. Anke lang ke ingtong pen kanghor lok si nelitum ke ningkan ningkan ta pu padam bomlo. Lang ta chonghor un-e nelitum ke keduk lo, lang aphan si keduk lo bisi ke. Lang si keduk lo di. Lang aphan ke nelitum aphan nangpivek nai. Tangte pini nangtum aphan ladak candidate vanglo, tangte nangtum aphan nangchechak tekang kopi pilo? La nelitum keklem akam, nelitum aphan nang support ma nelitum aphan le lahai nang bor-idun non. Anke jongsi chepahai haidetlo pute nelitum aphan, nanglitum aphan lang ta nanglangpo, lapen tovar pen ta nanglangpo, lasonsi nelitum aphan cha. Tangte alangtum ning theklong dolo kadi? Ning thelo, nelitum ke dukpik mati, lang ison ke dukpik mati. Lapen labangso kinidet alongsi nangtum cherapdunpo ma? Oh, cherappo. Oh, ta, ta, ta. Nangtum don ko-an doji? Nelitum he. Nelitum amun ke don 16 ne, don 16 ni an dolo. Oh, ta, ta, ta. Nanglimen koson ne? Nelimen Hana Phangchopi. Hana Phangchopi. Oh, ta, choro. Pini abirta pu-an si kangtonpon-iklo, kardom.